Kajimbo juga election commission ya ka arpenyotrik orang pang aja arpulai ke muka sengi tabot banjit ke MLA kumjuru kajimbo ya ka atrik ubnai leber aja arpulai ke muka sengi nyobot kala ban keta ya ka jeseng samla sinod kaban long hakabalang nong klau presbyteri kini ka jeseng kan long nado ka arpusau hadu ka arpun ritarik orang pang aja arpulai nakaliang usangat upertau loyok menyakan Reverend A.T. Solia ublang chairman juga jeseng samla KJP senat sabni mantuan jumur alor kini ka tengku ke election bak ka jeseng samla sinat kalau ngomong ni namar ba long ban kerpat ban pengendria telah susu jenjar ong timat saya ngap dayu ngap pengendria no tai katarik dong jesen samla sinat kan kita tolong ni sa ayo kai ni saya keren kai nompat pen bai rekan kelak ta te yo kelak ta namar bun gitu ki bende ki polling officer la ni polling ayo bubun tu ki berde delegate itu ki bubun mengambil duty election kena kalau ark new terik ke jesen ngedang de ark sabsan fundri geden gu hablik hai gi hablik na ark saw la ne ark san terik yo hai kelak ta ba ke dalam kate kamu la da ki pengaria jangka jeseng samla sinat ke bukan gini ka hapsom da ka ST committee dan gini ba kta ya yu tang ni hapson da isi kan tang ni support kloy na isi dan berkat telah pengendria nak menurut mai imat pengendria ini nomor bubun itu kini melaj sila pengendria tu kalau apa bisa tayo ben ka kan point live house kan jong umat